O te whaafelo i atu I lau whaafonga anga I lini fo I tae au mā lo le soifua manuia, alo mai o tā lala Radio Samoa. I tala tamua, ma liu le tā mai titi ai whaamanu alia le tangata matua na ai le taifau I Bay of Plenty I le asafarai le tā luai. Lata I le tolu I le afiafi le e whaapea na oso wha ia ai le taifau I katikati. Mana whaanati nati atu le ua maliu I le whale mai ti ngā ina, muli muli ai umalo na ola I le afiafi lava lea. O le tangata matua le a fo ina ave le whale mai ma eo o mai le taimi e tu whaatasi ei talo le tae au o loo tau fia pea. Whaasila silanga I lunga le Facebook whaia e le tua pero marai ana nafi. E le ngata o loo wha ilo ai le mena tupu a o le tamai titi wa mau wailo na soifua. I tala mai leo le au tau fia nei e le pulenga e ngafa tau lima ina ma tau upa pene ia a fia I taifau le taifau o ta ua ma o loo wha solo pia nei fo iso enga masani ale ofiso leo. Silia ma le lua tau sanga talu na sau reporti I le leo ta iala o loo lima ta ina ai tangata ngā lulue wha avaitaimi peitai. O se wha noanga le ai o se mea o whaia iai. E tu sa male se fulu tolu afe tangata Pasifika o loo ngā lulue wha avaitaimi I totono New Zealand. Ma o le toa telo I lato neia mai tonga, Samoa, ma Vanuatu. O ngā luenga nei ele o iai se tū la fono e wha atu la fono I nai le tatau na iai o se aso se tasi o le vai aso e malolo ai mai ngā luenga. Ma o se tasi leo mata upu mai le telo mata upu na tu inatu I le minister fe malanga inga I le tausanga talu ai. E o lava fo I tūlanga tau fale. E le o wha maliei nai tū la fono o loo ai le saunga le mu ma le malu pui o fale no fo I tangata I New Zealand. Ma inise moli mau, wa se fulu masina o wha ofi tangata to a whai to tono le potu e tasi. O I tū nei ele o ieisa tū la fono e whai masulu whanga o tangata ngā lulu e wha vaitaimi. Mai le wha atono le Pacific Legal e le whetawi. Mai Ania Bartley o le Council of Trade Unions Committee Pacifica ai longa e talia le toatele o tangata kiwi whainga nei. O le umi o wha ata amilo talo sanga masuinga mo le manuia lautele o tangata Pacifica o lo ngā lulu e wha vaitaimi I New Zealand nei. Wa sa wai ma le talo sanga a nga I le malo I a wha vave sana ngā yoinga. E silia ma le afa miliona tangata kiwi o loo wha moe food banks I masina ta itasi. Ma o se whai numera tele lea. So e so engalata mai nei ale New Zealand Food Network le e tufa ina mea ai food banks I so o se vaengo le atunu. Ma o wha maunga nei le vao Yulai ma te sema o le lua afe lua wha. A wha atusa le I le vao Januari ma Yuni o le tausanga wha atu a umatu. O lea ua lui lunga wa o lea sa wha mawina I lea periota le wha se lau limas fulu wha afe tangata wha ata alo sanga. Ta ua mai ei fo I o le tasi vai tolu o tangata wha ata alo sanga. O le ulua I taimi lea ua sulu atu ai mō mea ai. E le o whaingofia I food banks o no le toa telo I lātou e le whaapea a mea e mauti noa se ala ngā oa e whaamoe iai. Ma o lea fo I alu I lunga tangata whaata alo sanga. Ai e le o tusa I mali tele o fōa I maua. Ua sa waile ta alo sanga I tangata ni usila o lo o lava le whaasoa e whesoa soani atu. Ai mai se pisi nisi whaapea le mālo. Ua mai whaatasi whaala potonga ma pūlenga I au kilani e whono whaavave le mata upu o iei nei le toa telo tala vau e le ai ni whale. Whono tangale nei na whai ei mangele I mauta o le life skills ma o le fo ina wala au lia umai vaenga wha upu whai e ui. E na o le taitai tamaitai o le Green Party Marama Davidson lea na awai. Whaali ai e Davidson lona whaanoa noa I le ai o se sui o le malo e awai. Ma e whaapia fo I whina ngalo whaalia o nisi o taitai na iai. Whai mai ei nisi e le o whai ngofie le o ni whale no nofo I tala vau. Ma tu mai fo I whale o le malo le e lalo o whaamalumalunga le kai inga ora. O le e iei nisi wa ave ese whaamalosi. Na whaalia fo I le whanotanga o whale o lo maua mai le emergency housing e moni o lo mawhaiona vave whesoa soani mai. Peita I e le o se fofo lea mo se taimi umi. E iei lava fo I nisi na whaali fina ngalo e pe o le sui o le mana aki rangatahi e le o mali lia I le awala o lo wheso o tai mai iei le malo ma community I mata upu tau whale. Ma tala whaai o le nei tae au, ta utino fo mai sinia mai le whale mai Nelson I le popolenga I soifua o ngase ona o le toa ngao le o whai ngā luenga. O lo lango ina I le uni fina ngalo whaali o fo mai sinia to ono mai le whale mai. O lo ta uai foi le umi o le lisi whaatalitali ma o se whainga e ono la matia I soifua o tangata. Ripotia le One News e moni o le tele whale mai I New Zealand o lo pangatia pitai. O le whale mai le nei Nelson e pei ua sili atu o na whaale tonu.
Ona o le umi e whaatali i le taimi e wa ai le fo mai ma e au fia i manisi o ngase wa maua i le kanesa. Tau tino matanga luenga o le soifua maloloina e le o se mea lelei. Mai fo mai wato e tau tino o le toa ngao le au fai ngā luenga ma le whaawa u peo na tuu tangata i le lisi whaatalitali. Oni matea upu na mua i la ngā i pūlenga i le tolu tau sanga tālu ai. E iei nisi o tangata a fia o le wato e whaato ese i ai le matanga luenga. Wa whaai watu ai tala fo o le nei tai au, ma ua tā walunga tu ai fo e ma se tautua ma se au au nanga mo o e tā walatu le Radio Samoa, whaafitai, whaamanuia le atua, tō whaasoifua.